Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya nga u ga law. Ngwipyaw kabu gara ai Hkrismat aten hta, Hkrismat ga sadi ngu ai mungga ga baw hte rau sha jawm n-gun la ga ngu nna yawng hpe ga saw nngai law. Hkungga tsawra ai nu wa ni, Chyum laika hta yu ai shaloi, Karai Kasang ga sadi jaw da ai lam law law nga ai. Dai hta anhte Hkrismat ten re ai majaw, Hkrismat ten hta Karai Kasang jaw ai ga sadi law law hta na lam masum ram hpe e garan chyan sakse hkam n-gun jaw mayu ai hku re. Luka laika daw kaba 2 daw kaji 10 hte 11 hpe e na la ga. Dai majaw lamu kasa gaw hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Rai gaw, ndai ya na la sai mungga Chyum laika hta e, Karai Kasang jaw ai Hkrismat ten hta, Karai Kasang jaw ai ga sadi hpe anhte mu lu ai hku re. Rai gaw, nambat langai hku nna, hkye hkrang la na Madu, hkye hkrang la na ngu ai ga sadi rai nga re. Nambat langai hta, hkye hkrang la na ngu ai ga sadi re. Chyum laika hta yu ai shaloi, ndai Hkrismat ten hta e kabu gara shiga, Yesu Hkristu gaw yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye la na matu, mungkan ga de du sa wa sai, kabu gara shiga hpe masha hpan law law na lu hkra, Karai Kasang gaw lam madun shaman ya ngu hpe mu lu ai hku re. Rai gaw, masha nlang a matu du sa re majaw, masha hpan amyu myu, dai kabu gara shiga, ga sadi hpe na la lu ma ai, hkam la lu ma ai ngu hpe mu lu ai hku re. Ga shadawn Chyum laika kaw yu ai shaloi e, Herod hkawhkam mungdan hpe up hkang nga ai hkawhkam wa mung, Madu Yesu du sa ai ngu ai shiga, kabu gara shiga, shi na la lu ai re. Bai nna, hpaji rawng ni, dai ten hta grai hpaji chye ai, arawng lu ai, myi man pa ai, hpaji rawng ai ni mung, Yesu Hkristu mungkan ga de du sa ai, hkye la Madu du sa ai ngu ai kabu gara shiga na la lu ma ai re. Bai nna, sagu rem ai masha ni mung, nam mali hta nga taw ai rai timung, Madu Yesu mungkan shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu du sa ai ngu ai kabu gara shiga hpe shanhte na la lu ma ai ngu hpe mu lu ai hku re. Dai re ai majaw gaw, mi na la sai mungga hta masha nlang a matu hkye hkrang la ai Madu du sa ai ngu hpe masha hpan amyu myu, dai ten hta na masha hpan amyu myu ni kabu gara shiga na la nna, kamsham ai ni yawng, dai hkye hkrang la ai kabu gara ai chyeju shanhte lu la ma ai ngu hpe mu lu ai hku re. Hkungga tsawra ai nu wa ni, Yesu Hkristu du sa ai gaw yubak lu ai masha ni, mungkan masha ni, kabu gara na matu, hkye la na matu, du sa nna hkye la magam bungli hpe lai wa sai shaning 2000 ning jan hta galaw ya ngut sai re. Dai ni ten du hkra, dai hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la wa ai masha ni, ni hte ni grau grau na jat wa na matu, sumsing dum nta masha ni, tai ai masha ni, grau grau jat wa na matu, Karai Kasang gaw mungkan masha ni hpe grai n jahten kau ai sha, tsawra matsan dum ai myit hte, dai ning na Hkrismat hpe mung Karai Kasang gaw anhte hpe dai chyeju lu la ai masha ni grau grau law htam wa na matu, lu la sai, kamsham sai Karai Kasang a kasha ni mung, dai kabu gara shiga hpe matut htawn tsun sakse hkam let, Karai Kasang a yaw shada lam shadik shatup na matu, anhte hpe dai ning mung Hkrismat aten ladaw Karai Kasang matut nna shaman ya nga ai ngu hpe daw langai hta n-gun la ga. Daw lahkawng hta gaw, hkum hkrit myit ngu ai ga sadi re. Daw kaji 10 hta mi na la sai, hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Hkum hkrit myit ngu ai ga sadi, magrau grang ai myit, nden ja ai myit hpe jaw na matu, ndai ga sadi hpe jaw ai re ngu hpe mu lu ai hku re. Rai gaw, hkum hkrit myit ngu ai ga sadi hpe yu ai shaloi, ndai ga sadi hpe e, marai langai hpe sha sa jaw da ai n re. Chyum laika gaw yu ai shaloi e, Yawsep hpe mung hkum hkrit myit ngu ai ga tsun ai. Mari hpe mung hkum hkrit myit ngu ai ga tsun ai. Bai na Zakari hpe mung hkum hkrit myit. Hta n-ga na, sagu rem ai ni hpe mung hkum hkrit myit, masha law law hpe hkum hkrit myit ngu nna ga sadi jaw da ai lam mu lu ai hku re. Hkungga tsawra ai nu wa ni, dai ni mungkan shinggyim masha ni hta hkrit tsang ai lam law law nga ai. Grau nna gaw dai ning, ning rai nna, ana zingli byin hkrum hkra ai aten hta, grau nna hkrit tsang nga ai aten rai nga re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe hkum hkrit myit nga na ga sadi jaw ai Karai Kasang re. Timohti kaw shagun dat ai laika 2 kaji 1, daw kaba 1 daw kaji 7 hta gaw kaning nga ta ngu shaloi, Karai Kasang gaw da hkrit myit n jaw ai, da, anhte hpe hkrit ai myit n jaw ai. Nden marai, nden ja ai myit, tsawra chye ai myit, si si rai nga chye ai myit sha jaw ai, hkrit chye ai myit n jaw ai, nga na mungga hta mu lu ai hku re. Dai re ai majaw, Yesu Hkristu a marang e anhte gaw ndai prat, htawm hpang prat a matu shim lum lam pahkam hpe anhte gaw lu la sai ni re. Madu Yesu hte Kawa Karai Kasang a lata kaw nna kadai mung kashun la n lu sai, dai daram pahkam hpe anhte hkam la lu sai, Karai Kasang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw ndai prat, htawm hpang prat a matu shim lum lam pahkam hpe jaw da ya sai Karai Kasang re ai majaw, shani shagu na asak hkrun lam hta mung, anhte hte rau nga ai, hkum hkrit myit nga na, ga sadi jaw da ai Karai Kasang re ngu hpe, daw lahkawng hta n-gun la ga law. Daw masum hta gaw, nachying kabu gara ai chyeju ngu ai ga sadi re. Ndai chyeju hpe, anhte daw kaji 14 hta bai yu ai shaloi, matsaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law. Shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai lam gaw anga nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa ni, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni yawng gaw myit sim myit sa ai chyeju lu ai, ngwipyaw kabu gara ai chyeju lu ai. Chyum laika gaw yu ai shaloi, Yesu hte hkrum sai ni yawng gaw myit ru nna wa mat ai ngu gaw, n mu lu ai daram re. Rai timung, n kam n sham ai sha wa mat ai ni chyawm gaw myit ru ai re. Yesu hte hkrum ai rai timung, n kam sham ai rai yang gaw, dai chyeju n lu ai, Chyum laika hta mu lu ai. Rai timung, kamsham nna, Yesu hte hkrum nna, Yesu hpe kamsham mat wa ni yawng gaw, kabu gara chyeju lu ai ni hkrai re ngu hpe mu lu ai hku re. Lagaw hten ai ni Yesu hte hkrum yang, Yesu a marang e shamai shatsai ya chyeju lu la mat wa ai, kabu gara chyeju lu mat wa ai. Lagaw hten ai ni, manggang kap ai ni, ana zingli hkrum ai ni, machyi makaw hkrum taw ai ni, amyu myu yak hkak taw ai ni, Yesu hte hkrum mat ai shaloi, Yesu mauhpa shaman ya, hparan kau ya, lajang ya, mauhpa magam bungli galaw ya ai hpe, shanhte hkam la nna, kabu gara chyeju lu la nna, dai kabu gara ai lam hpe du ai shara shagu hta sakse hkam mat wa ai, ngu hpe anhte Chyum laika hta law law mu ai hku re. Re ai majaw, hkungga tsawra ai nu wa ni, Chyum laika hta yu ai shaloi e, Yesu hta kamsham ai, Yesu hta shamyet shanat ai ni gaw, makau grup yin masa grai n kaja taw ai rai tim pyi naw, myit masin hta simsa ai lam lu ai, hkam jan tawt lai lu ai, n-gun lagaw atsam lu ai. Re ai majaw gaw, kasa Pawlu ni hkyuk htawng kaw sharen da hkrum ai rai timung, mahkawn hkawn nna kabu lu ai, shakawn lu ai ngu gaw, masa kaja nna shakawn ai n re, masa n kaja taw ai rai timung, shakawn lu ai. Hpa majaw, kata kaw myit sim myit sa kabu gara ai Madu Yesu nan shanhte hte rau nga nna, kabu gara lu ai majaw, shakawn ai lam re ngu hpe, anhte mu lu ai hku re. Dai re ai majaw, Hkungga tsawra ai nu wa ni, ngwipyaw kabu gara ai Hkrismat aten hta e, Karai Kasang jaw ai ga sadi, hkye hkrang la na ngu ai, hkye hkrang la ai magam bungli hpe galaw shangut da ya sai, dai chyeju hpe mung, dai ni anhte hkam la nna, hkam la lu sai ni mung, matut na sakse hkam let, dai Karai Kasang a yaw shada lam hpe, hpung shingkang hpe shadan jahkung let, Karai Kasang a yaw shada lam shadik shatup nga ga. Nambat lahkawng hta gaw, Karai Kasang hkum tsang u, nden ja ai myit, magrau grang ai myit, hpawt ni na matu mung hkum tsang nga na, ga sadi jaw da ai chyeju hpe lu la nna shakawn let hkawm sa nga ga. Nambat masum hta gaw, nachying kabu gara ai chyeju, lam shagu hta shakawn lu ai, hpawt ni na matu hpa myit hkum ru myit hkum tsang nga nna, anhte hte rau nga ai Emanuela rai nga ai Madu Yesu a kabu gara ai chyeju, Yesu a mying ningsang hta myit sim myit sa ai ngwipyaw Madu anhte hte rau nga nga ai, ngu ai, dai ga sadi chyeju akyu hpe lu la nna, lam shagu hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, kabu gara ngwipyaw ai Hkrismat aten hta Karai Kasang a chyeju shakawn sakse hkam let hkawm sa nga ga, ngu nna, ndai mungga hte ndai hte mi, garan chyan sakse hkam n-gun jaw dat ai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga.